Ngunaphakade ubekho ngokwazi wena onkonzo ilukhululeko kanye uze usilwele thina zicaka zakho kuko konke okungalungileyo, kuko konke ukulwa kweentshaba zethu, size sithi siqinisile ukukuthemba ekusweleni kwakho nje, singoyika amandla abo basukuba beyimpi kuthi, ngenxa yamandla kaYesu Krestu iNkosi yethu. Amen, amen. Nkosi Bawo wethu wasezulwini, Thixo namandla onke ongunaphakade, silondolozileyo kwade kwasa ngale mini, uze usilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu, usilondoloze okokuba sithi ngale mini singawe esonweni, sithi kanjalo singangeni ezingozini, zithi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokokubona kwakho, size simana sisenza okokulungileyo ebusweni bakho, ngenxa yakhe uYesu Kristu iNkosi yethu. Amen, amen. Thixo namandla onke, mthombo wakho konke ukulunga, sithi ngolulamo sikuthandaze ukuba uthamsanqelise zonke iinkosi namaphakathi nabo bonke abanegunya lokugweba imicimbi yeli lizwe. Bazalise, Nkosi, ngomoya wakho ingcwele, batyebise, Nkosi, ngofefe lwakho lwasezulwini, ahambise kuko konke okulungileyo, ude ubangenise ebukumkanini bakho obungunaphakade, ngenxa yakhe uYesu Kristu iNkosi yethu. Amen, amen, amen. Thixo namandla onke obunaphakade, kuphela kowenza imimangaliso emikhulu, hlisela bonke abefundisi bevangeli yakho, hlisela bonke abefundisi bevangeli yakho nakuwo onke amabandla abawaphetheyo umoya ophilisayo wofefe lwakho, uze uthi ukuze bakukholise ngokwenene, umana ubahlisela umbethe wentsikelelo yakho. Yenza oku, Nkosi, ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Amen, amen. Amen, amen. Thixo mdali nomlondolozi wabo bonke abantu, siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu, ukuba ubazise iindlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo kuzo zonke iintlanga. Sithi ekugqibeleni, sithi ngokuba ngokubalulekileyo sithandazela irhamente engcwele ekulo lonke ilizwe, ukuba uhlale ngethamsanqa ize ikhokelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo. Bathe bonke abazibiza ngokuthi bangamaKrestu bakhokhelelwe endleleni yenyaniso, babambe inkolo ngantliziyonye, bebambisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke ekugqibeleni sibabhekisele ebubeleni bakho, wena yise wabo bonke abo babandezelwe endaweni ezithile emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni. Iyakhala kuwe, Nkosi. Abo bonke, Nkosi, abo bonke, ukuba ubonwabise, bazise ekusweleni kwabo, ubaphe unyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima, nempumelelo esikelelekileyo kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sicela oku ngenxa yakho, Yesu Kristu. Amen, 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 Thixo namandla onke, uthe ngeli xesha wasipha ufefe lokokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye. Othe kanjalo wasithembisa ngokuba wothi kwakuhlangana ababini nokuba bathathu egameni lakho, wena ubaphe into abazicelayo. Yenza kaloku, Nkosi, njengokunqwena nokuthandaza kwethu. Yenza kaloku, Nkosi, njengokunqwena nokuthandaza kwethu, thina zicaka zakho, njengokuba sikufanele. Usiphe, Nkosi, kweli lizwe okokuba siyazi inyaniso yakho. Usiphe, Nkosi, kweli lizwe okokuba nathi siyazi inyaniso yakho. Usiphe, Nkosi, kwilizwe liza kubakho, kwilizwe liza kubakho. Usiphe, Nkosi, ubomi obungunaphakade. Amen, amen.